Гьали гьадислерде, затларда айтагъан кепде де, инсан бир рагьмулу болма тарыкъ. Сен даже Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерине гёре, сен бир жанны оьлтюремсен де, соямсан да, сен рагьмулу кюйде эт дей. Рагьмулу кюйде оьлтюр дей. Ай, затын итти эт дей, соягъан бичагъынгны лезвиясын итти эт дей, шо тез оьлсюн деп, языкъсын дей шогъар. То есть бизин динибиз бизин жан-жанываргъа, инсангъа, жан-жанываргъа языкъсынмакъгъа чакъыра. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Иншааллагь, бугюн ав этмекни гьакъындан, орусча охота дей де, къумукъча ав дей, охотка. Шону гьакъындан, иншааллагь, къысгъача англатажакъбыз. Бу ав этмекни гьакъындан, ав этмеге ярайгъанны гьакъындан Аллагьу Таала Къуранда эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حللتم فاصطادوا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: сиз, ай, гьажны ишлерин битип, игьрамланы чечип, гьажны ишлерин битип къутулгъанда, сиз ав этигиз дей. Ай, муну маънасы, Аллагьу Таала адам гьажны вакътисинде, гьаж къылып турагъанда, игьрамланы гийген заманда ав этмеге ярамай, гьарам дегенни Аллагьу Таала англата, бир. Экинчи яны, адам шо игьрамланы чечип, гьажны ичинде болмагъандан сонг, къалгъан заманда ав этмеге ярайгъанны, гьалал экенни англата Аллагьу Таала бу Къуран аятда. Озокъда, гьар бир затны биз этеген заманда, бар шариатгъа къыйышагъан зат, къыйышагъан къайдасы да бар, къыйышмайгъан къайдасы да бар. Масал учун, биз сатыв-алыв этемсек, гетген гезиклер англатып гетди, сатыв-алывунда бар шариатгъа гёре къыйышагъаны бар, къыйышмайгъаны бар. Шону йимик гьар бир ишни этеген заманда, шону шариатгъа къыйышып, шариатгъа гёре этмеклик де бар ва шариатгъа къыйышмайгъан къайдасы да бар. Шо кюйде шу авнуки де шолай. Адам ав этегенде, охота этеген заманда, бола бизде китапларда айтагъан кепде, шариатда гьалал этген кепде, гьали Аллагьу Таала Къуранда гьалаллыгъын англатды. Амма оьзюню гьар бир шартлары бар, юрютмеге тарыкъ шо гьалал болсун учун шо ав. Шо биз болабыз шо авну Аллагьу Таала гьалал айтагъан кепде де юрютюп, ва болабыз гьарам кепде де юрютюп. Гьалал кепде юрютсек, бизге шо биз тутгъан шо бизин жаныбыз бизге гьалал болажакъ, амма гьарам кепде юрютсек, бизге гьарам болажакъ, гюнагь къазанажакъбыз. Шону гьакъындан, иншааллагь, биз хасокъда авгъа чыгъагъанлар, затлар бармыса, бек агьамият бермеге тарыкъ бола, билмеген ерлерин, шеклик этеген ерлерин сорамагъа тарыкъ бола, англамагъа тарыкъ бола. Шо оьзю авгъа барып, ав этеген жан шогъар гьалал болсун учун. Озокъда, бу ав этмеге Аллагьу Таала яратмакълыкъны гьикматы. Бу бир адам бир чарасыз вакътиге тюшген заманда, нечик жанны боюндан шариат къайдада айтагъан кюйде соймай оьлтюрсе де, бир чарасыз вакъти буса, нечик Аллагьу Таала ихтияр бере, гьалал эте. Шогъар ошайдыр дей, китапларда айта, бу ав этмеклик. Неге, масал учун, бизин бир малыбыз, бир яда буса уллу гьайваныбыз бир къуюгъа тюшюп къалгъан буса, башы булан тюпге тёбенлей, шондан биз шону чыгъарып алып да болмай бусакъ, шо оьлюп де тура буса, шону биз тюшюп, шонда шариатда айтагъан кепде боюндан шо тарыкъ кепде союп да болмай бусакъ, шариат бизге шо бир чарасыз вакътиде ихтияр бере, шо бир башгъа любой еринде шону бир не зат булан бола бусакъ да, хынжал булан яда копьё не зат булан бола бусакъ да, шо яраландырып, башгъа еринден къан чыгъардырып, шону шолай этмеге ихтияр бере. Неге? Чарасыз болгъан саялы. Обычный вакътиде, бу вакътиде ярамай. Амма чарасыз болгъан заманда ярай. Шону йимик Аллагьу Таала бу инсангъа бу жанланы ичинден гьалал этген жанлар бар, оьзлени тутмагъа къыйын. Ай, биз уьй жанларыбыз, малларыбыз, гьайванлар, гьар бир жан-жанывар, биз уьйде сакълайгъан, биз ону тутуп болабыз, тутуп, шариатда айтагъан кепде соябыз. Амма бир-бир жанлар бар, бизге оланы тутмагъа къыйын бола. Шону учун Аллагьу Таала ашамагъа гьалал этген, ва бу обычный биз уьйде жанны йимик алып тутуп болмайгъан саялгъа, Аллагьу Таала бизге шоланы ав этип, тутмагъа гьалал эте. Ва шолай этмекликде де Аллагьу Тааланы бизге бакъгъан якъда уллу енгиллиги ва уллу рагьмусудур. Гьали энни ав этмеге нечик ярамай ва не затлагъа ярамай? Ав этме ярамай оьзлени эти гьарам жан. Масала учун, сен шо нече сойсанг да тутуп, гьарам о. Къыр донгуз, уьй донгуз, башгъа тюгюл. Ашама ярамайгъан жан, гьарам жан. Шогъар ав этмеге де ярамай. Неге? Маънасы ёкъ огъар ав этмекни. Сагъа ашама ярамай ону. Амма, масала учун, бир жанны сен зарал этмейли, бир сетка булан, бир зат булан бир тутамсан, шо тутмагъа ярата шону. Сонг гьар бир ав оьзюню мурады бир ойнамакъ, орусча айтгъанда забава, развлечение дей. То есть сен бир жанны тутмагъа чыкъмагъансан, барып уруп-уруп, жанны йыгъып-йыгъып ерине къоясан, шо жан, шонда гьайынг да ёкъ сени. Ай, бир оьзюнг бир развлекаться этмеге, бир ойнамагъа чыкъгъансан, жанлагъа атышмагъа, зат этмеге чыкъгъансан. Шо да ярамай. Ав, шариатда айтагъан кепде, оюнчакъ учун этилинген зат тюгюл. Оюн учун этилинген зат тюгюл. Шолай этмекликде инсан гьарамгъа тюше, гюнагьгъа тюше. Ва шолай этеген заманда мунда башгъа тюгюл. Сюйсе о гьалал жан болсун, сюйсе гьарам жан болсун, башгъа тюгюл. Сен бир оюн учун чыкъгъанмысан, ав этмеге шо ярамайдыр. Сонг ав этмеге ярамай, бу башында да биз ону гьакъындан айтып гетген эдик. Адам гьажны вакътисиндемисе, то есть адам игьрамда, гьажны ишинде, гьажны иш ериндемисе, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. Сиз авну оьлтюрмегиз, игьрамлар байлагъан кепде деп айта. Гьажны ишлерине гиришген кепде, ният этип гиришдинг, шо гьажны ишине гиришген кепде сен авну оьлтюрме деп айта. Шо кюйде ав этмеге ярамайдыр, адам гьажны иш ерине гиришмеген буса да, Макканы ичинде гьарам территорияда. Гьарам территориясы деп бола чы, Макканы ичинде оьзюню бир гьарам территориясы бар, определённый. Шо территорияны ичинде сен гьажны ичиндемисен де, гьаждамысан да, тюгюлмюсе де, шону ичинде де ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Макканы фатгь этген заманда айтгъан: إن هذا البلد حرمه الله لا يعضد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, шу шагьар деп айта, Макканы айта. Аллагь муну гьарам этди деп айта. Гьарам этди, нечик этди, англата тура. Не зат этмеге гьарам этди? Терегин ювукъмас деп айта. Тегенегин, терегин де ювукъмас, гесмес деп айта. Авун къуваламас деп айта. Ав этмес, ва сен оьзюнг этмеймисен де, кёмек этмеге де ярамай. Бир ав этеген адамгъа къувалап йибересен. Шолай да ярамай, уьркютмеге авну. Сонг бир тас болгъан затын да, жабардагъы затын да алмас деп айта, шону есисин ахтармакъ учун болуп тюгюл эсе деп айта. Гьали энни биз билдик, англадыкъ, къысгъача къайдада, нечик ав этмеге ярай ва не ерде ярай, къайсы заманда ярай. Ай, сен Макканы территориясында тюгюлмюсен, гьарам территорияда, къалгъан заманда сен гьажны ишинде де тюгюлсен, къалгъан ерде, къалгъан заманда ярай ав этмеге, ярай, с условием сен бир развлечение учун, оюн учун чыкъмагъансан, ай, ав этмеге мурат булан шону да тутуп, мен шону ашарман, яда буса биревге савгъат этип берермен, биревге садагъа этип берермен деп айтып, шу мурат булан чыкъгъансан, ва ав этмеге ярайгъан жанлагъа этесен авну. Ашамагъа гьалал жанлагъа, ашамагъа гьарам жан тюгюл, ашамагъа гьалал болгъан жанлагъа этесен. Муна шу условиялары болмагъа тарыкъ. Гьали эндиги адамда шу условиялары болду буса, биз англадыкъ, нечик жангъа ярай, къачан ярай, нечик положениеде ярай. Ва гьали эндиги биз ав этме сюе бусакъ, ав этеген заманда эки тюрлю къайда бар ав этеген. Эки тюрлю къайда бар, шариатда айтагъан кепде. Биринчиси, адам, ай, бир яра салагъан, къан тёгеген бир савут булан ав эте. Ай, бичакъ болду, бу окъ болду, яда копьё болду. Ай, шолай бир къан тёгеген, гесеген итти зат булан ав этмек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «ما أنهر الدم وذكر اسم الله عليه فكلوه». къан агъыздырагъан, къан тёгеген затны, бугъар сиз этемсегиз авну, ва Аллагьны атын эсгерип этсегиз, فكلوه, шо жанны сиз ашагъыз деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Ай, шолай этилинген тутгъан жанны этин ашамагъа гьалаллыгъын англата Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадисинде. Амма биз ав этеген зат итти тюгюлмюсе, яда буса окъ булан этемсек де, барып томакъ ягъы булан тийип оьлюп къалдымыса, шо жан гьалал болмай, шариатда айтагъан кепде, шо мурдар болуп, гьарам болуп токътай шо жанны ашамагъа. Амма сен барып шону, шо томакъ ягъы булан тийип къалса да, яда томакъ зат булан ургъанда, сен уьстюне барып шону сав кююнде тапсанг, оьлгенчеге, ва шариатда айтагъан кюйде сен шону сойсанг, шо гьалал бола. Амма сен баргъанда оьлюп тапсанг, шо гьарам бола. Шу бир къайдасы. Экинчи къайдасы ав этегенде, ай, бир къыр жан, ит, гьали бизде юрюлеген кепде ит булан, яда буса къушлар бола, къыр къушлар, сокол болсун, арев болсун, шолай, яда буса бир тигр яда гепард, шолай бир жанлар, затлар бармыса, оьзлер уьйренген, шолар булан да ав этмеге ярай. Гьали эндиги шулай бир жан булан, масала учун, итни айтайыкъ. Бизин якъларда, бизин ерлерде кёбюсю юрюлеген итлер булан ав эте. Гьали шу ит булан ав этемсе, шо ярамакъ учун да, тюз болсун учун да, гьали гележек шартлары болма тарыкъ. Биринчиси, шо сени итинг уьйренген ит болма тарыкъ. Гьали сен шо итни бир жангъа йиберсенг, шо жангъа барма тарыкъ шо. Сен йибергенде бир жангъа, шону къоюп шо башгъа жангъа барамыса, шону алып гелсе, шону ярамай. Сен шону, масала учун, йибермеген заманда да оьзю барып, оьзлюгюне гетип барып алып гелемисе, шо да уьйренген итге саналмай. Шолай алып гелген затны сен оьзюнг сав кююнде табып сойсанг тюгюл эсе, оьлтюрюп алып гелсе, шо гьалал болмай. Шо кююнде шо сен йиберген ит болма тарыкъ олай уьйренген ит. Сыналынгъан уьйренмек булан сен йиберсенг бара, токъта десенг токътай. Сен не ерде болса да, сен бир йиберген заманда ярты ёлда токътатсанг, шо токътайгъан болма тарыкъ. Ай, шолай шонча да шо авгъа уьйренген ит болмагъа тарыкъ бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сонг дагъы да ярамайдыр, эгер шо сен йиберген итинг шо авну хапдымыса, ашадымыса, шондан бир гесегин ашаса да, шо жанны да гьарамдыр, ашамагъа ярамайдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгере: «إذا أرسلت كلبك المعلم وسميت فأمسك وقتل فكل، وإن أكل فلا تأكل، فإنما أمسك على نفسه». رواه البخاري. Эгер сен уьйренген итингни, дей, уьйренген итни йиберсенг, дей Пайхаммар алайгьиссалам, бисмилла да айтып, ва шону шо тутуп гелсе, оьлтюрсе де, шону аша сен, дей. Ай, неге шо Аллагь эсгерген кюйде шартлар булан сен уьйренген ит, сен йиберген затгъа барып, шону сагъа тутуп алып гелди. Оьлтюрюп алып гелсе де, шону аша, дей, сагъа шо гьалалдыр, дей. Амма шо оьзю ашаса, шону ашамадыр, ашама, дей. «فإنما أمسك على نفسه». О сагъа тутмагъан, оьзюне тутгъан ону, деп айта. То есть ондан ашадымыса, о ит сен учун тутмагъан, оьзюню учун тутгъан о авну. О саялы шо авну ашамагъа гьарам болуп токътай. Гьали эндиги биз билдик, нечик ит булан да ав этилине, нечик булай окъ булан болсун, яда буса башгъа итти савут булан, бичакъ булан, бир зат булан ав этемсенг де этилеген къайдасы. Гьали эндиги шулай этеген заманда сен, шу шариатда айтагъан кепде шулай этсенг, къайсылайында ит булан этемсенг де, булай оьзюнг этемсенг де, этгенде эки тюрлю случай бола охотникге, шо авчугъа. Шо ургъан заманда шону, уруп йыкъгъанда яда итни йиберип йыкъгъанда, сонг уьстюне баргъан заманда шону яда сав кююнде табажакъ шону, яда буса шону оьлюп табажакъ. Гьали эндиги шону сав кююнде тапса, барды уьстюне сав. Шариатда айтагъан кюйде этди авун, яда итни йиберип уьйренген, яда буса оьзю уруп, уьстюне барды, оьлмеген. Оьлюп битмеген, сав гьалде. Сен шону алгъасап, шариатда айтагъан кепде сойма тарыкъсан шо авну. Эгер сен шону алгъасамай, то есть къоюп, сен шону соймасанг, сонг оьлсе, шо гьарам болуп токътай. Шо нече башында шариатда айтагъан кепде этдинг буса да, сен уьстюне баргъан заманда сав кюйюнде тапсанг, сен шону алгъасап соймасанг, халатность сени янынгдан, халатность болуп сен шону къоюп соймай къойсанг, сонг оьлсе бир гесекден, шо гьарам болуп токътай шо жан. Амма экинчиси, сен шариатда айтагъан кепде ав этдинг, уьстюне бардынг, оьлюп тапдынг. Шо гьалал бола. Оьлюп тапсанг, шо алда эсгерген шартлары, условиялары бары да болду буса. Гьали гелейик, масал учун, биз айтдыкъ, итти зат булан зат этмеге тарыкъ деп, томакъ зат булан ярамай деп. Масал учун, балта булан уруп сойса жанны яраймы? Итти балта булан. Ярамай. Тавукъну уруп балта булан гесип башын ташлайсан. Ярамай. Неге? Шариатда айтагъан кепде уруп этилинген зат ярамай. Гесилме тарыкъ. Гесилме тарыкъ. Итти буса балта, балта булан гессенг ярай. Уруп гессенг ярамай. О саялгъа итти зат булан ав этеген заманда да о саялгъа шарт салына, итти зат болма тарыкъ деп айта, шо гесип, шо къанын агъыздырагъан кепде. Гьали энди гелейик соравгъа. Мен башына айтмагъан эдим, ахырына къойгъан эдим. Бизде юрюлеген тюбек булан ав этмек. Шариатда нечик айта шогъар? Тюбек булан ав этмеге яраймы, ярамаймы? Тюбек булан. Чачма булан биз ав этеген кюйде, как обычно. Гьали бунда алимлер арасында бу масъалада хилаф бар. Бизин мазгьабда, имам Шафии мазгьабындагъы алимлер токъташдыра, тюбек булан ав этмек учун шартлары бар. Юрютмеге тарыкъ. Тюбек булан ав этмеге ярай, нечик условие булан, бизин мазгьабда шарт сала. Шо тюбекни арив тюз атып бажарагъан адам болма тарыкъ. Арив мекенли тюбек булан тюз атып бажарагъан адам болмагъа тарыкъ. Бир. Экинчиси, шо сен тюбек булан сен урагъан заманда жанны оьлтюрмек учун тюгюл, яраландырмакъ учун, яраландырагъан санына урма тарыкъсан. Неге? Етишип шону соймакъ учун. Сен тюбек булан уруп оьлтюрюп, бизин мазгьабда айтагъан кепде, шо оьлюп тапсанг, шо жан гьарам бола, ярамай ашамагъа. Сен тюбек булан ав этегенде, бизин мазгьабда айтагъан кепде, арив уруп бажарагъан адам болма тарыкъсан. Экинчиси, сен этеген жанынг бек гиччи жан болма ярамай. Сен огъар урсанг, сен яраландырып болагъан жан тюгюл о. Урмакъ булан сразу оьле, билесен, сен огъар яра салып болмайсан. Ай, бир оьрдек йимик, яда буса къаз йимик, шолай бираз бир жан болма тарыкъ, шону бир къанатына тийирсем, яда аягъына тийирсем, шону мен яраландырарман. Яраландырып барып, мен шону союп боларман, союп шону аларман деп айтып, шолай условия сала бизин мазгьабдагъы алимлер. Неге тюгюл эсе, шо Аллагь артгъан шартына, шо чачма деп айтагъан зат, шо Аллагь биринчи айтгъан шо шартларына гирмей деп айтып санай бизин мазгьабда алимлер. Озокъда, бир-бир мазгьабларда, башгъа мазгьабларда алимлер шогъар ёл берген, бисмилла да айтып атса, шо тюбек булан этсе де, шо оьлюп тапса да, шону да яратар деп айтып, ёл берген алимлер бар. О саялгъа биз Шафи мазгьабны юрютгенден сонг, Шафи мазгьабгъа гёре амалдан геле юрюме тарыкъбыз. Тюбек булан ав этегенлер шону билмеге тарыкъсыз. Нечик этмеге тарыкъ тюбек булан ав этемсе? Биринчи, озокъда, ашама ярайгъан жан болмагъа тарыкъ бола. Сонг, тюбек булан этеген заманда сен шогъар оьлтюреген йимик урмайлы, ва сен ургъанда да билме тарыкъсан, шо оьлмейген жан шо сени тюбегингден оьлмежек. Шо мен шону яраландырып болагъанынгны билме тарыкъсан, ва шо жанны сен яраландырып барып, шо сен союп алма тарыкъсан шо авну. Шо заман шо ав сагъа гьалал болажакъ. Шолай болмаса, шо жан сагъа гьарам болажакъ. Дагъы да бир масъала, сорав бармы, соравлар да берме ярай. Бир дагъы бир масъала, масал учун, ав этеген заманда урдунг авгъа, барып о кёлге тюшдю сени ургъан затынг. Гьалалмы, гьараммы? Оьлюп тапсанг, гьарам. Сав кюйюнде алып сойсанг, гьалал, амма оьлюп тапсанг, гьарам. Неге тюгюл эсе, сен билмейсен, сен ургъан затдан оьлдюмю, яда буса о сувгъа тюшюп, сувгъа бувулуп оьлдюмю? Билмейсен. Шариатда айта, шо гьарам дей. Сонг бир дагъы масъала булай бола. Сен бек уьстде учуп барагъан къушгъа урдунг, ярдан табаракъ прямо ташгъа тюшдю шо. Ташгъа тюшдю, бардынг, сав тапмадынг, оьлюп тапдынг. Сав тапсанг, озокъда, союп боласан. Амма оьлюп тапсанг, шо да гьарам. Неге тюгюл эсе, сен билмейсен, сен ургъан затдан оьлдюмю, яда буса о ташгъа тюшюп, ташгъа урунуп оьлдюмю? Шо да гьарам болуп токътай. Жанын чыгъарып, мисал учун, жанын шо оьлю савгъа салгъан. Шо тырпыллай буса, как раз таки шо. Гьали мунда айта, гьаятун мустакъирра деп айта. Адам шу, адам дегенде жан дагъы, жаны чыгъып турагъан положение буса да, шо да оьлгенге санала. Китапларда айтагъан кепде. Ай, шо сен баргъан заманда сен шо бир тырпыллап тура буса, гьали шо гьали оьлмеген, гьали бираз къалагъан йимик. Шо гьали сразу оьлюп битмей шо. Шо зат этилине. Амма бардынг, уже къарайсан, уже ахыр пуссарында, затда, сен уже ону соймасанг да, бираздан и так да оьле. Шо оьлгенге йимик гьисапланып къала шо. Шо ахырынчы шо затларында болма ярамай. Шо ав этегенде болсун, башгъа тюгюл, булай положениеде, масал учун, машин уруп къоя ёлда яда башгъача нече тюрлю бола. Шо бираз шо тербенишип, затып, шолай бир аламатлары болмагъа тарыкъ бола. Гьаяту мустакъирра, да, признаки жизни деп, шо признаки жизни болма тарыкъ, орусча айтгъанда, шо яшавну аламатлары болма тарыкъ шо жанны. Шо ёкъ буса, шо болмай. Зарал тийген, бёрю йимик. Ну, зарал тийген жанны, огъар ав этилмей, ону оьлтюрме ярай шариатда. Ав этме, ав деп айтып, ав этилинмей огъар. Ону эгер сагъа зарал эте буса, сени малларынга зарал эте буса, яда сагъа, инсангъа зарал эте буса, зарал этеген жанланы шариат оьлтюрме ихтияр бере да. Гьали шу интернетде кёп яйылгъан, охотниклер снимать этип, оьзлери там, ну, забава деп айтды шу гьали башында. Олар къоймай ону, ашап, къызартып, еринде адамгъа гёрсете, иште, гьали къызартып ашап эте. Шо гиреми забава яда гирмейми шо? Аллагьу алам, Аллагь бек билир, шо адам шону зая этип къоймагъандан сонг, адам нечик де, нече тюрлю адам бола чы, биревлер оьзюню, гьали бу блогерлер бола, гьар затлар бола, гьалиги заманда этген затларын снимать этип, зая этип, гёрсете бола, сала бола. Шо бир гьарам зат болмагъандан сонг, гьали любой затны, например, гьалал затны, шону этмеге де ярай, шону айтмагъа да ярай, шону гёрсетмеге де ярай, шону видеогъа снимать этип яймагъа да ярай, гьалал затны. Гьарам затны язма да ярамай, айтма да ярамай, гёрсетмеге де ярамай, бир зат этмеге де, гьарам зат гьарам, бары да ягъындан. Шону йимик шо гьалал кепде этилинген буса, шо мен англайгъан кепде де, Аллагьу алам, хата болмай бусам, шону шо зая да этмей, шону ашай буса, снимать этип гёрсетген булан, нечик де адамлар оьзюню бир ушата да шо этегенин, шондан шо зарал болмас деп эсиме геле, Аллагьу алам. Разницасы бар, короче, ашамай къойса да, ашап. Да, да. О, например, масал учун, о именно аламаты, гьали просто забавагъа, оюнгъа чыкъгъан адам урду, ерине къойду, урду, тюшюрдю, ерине къойду. О, онда гьайы ёкъ, авда гьайы ёкъ, ону уруп-уруп ойнамакъ. Шонда гьайы. А булай зарал этеген жанны оьлтюрме ярай да? Зарал этеген жанны оьлтюрме ярай. Зарал тиймей буса да. Зарал этеген жанны заралы тиймей буса, нечик бола? Не, бу сагьат тиймей буса да, сен билемисен шу зарал этеген жанны? Например, хабагъан итлер бола, яда буса йылан бола. Данный момент сагъа бу сагьат зарал этмей, но хавуп къойма бола биревню. Яда буса бир яман ит бар, бу сагьат сагъа чабып турмай шо уьстюнге. Но билесен, шо ит яшланы хапма бола, зат этме бола, заралы тийме бола. Шолай. Хоншуну мишиги бу яман гёгюрчюн, яман гелип гёгюрчюнлерине зарал этиле. Бир керен этди, эки керен этди. Оьлтюрме ярамай. Топуракъ салма. Билмеймен шо. Эгер оьзюнюки буса да, гертиден булай бир зат, мишик тюгюл, айланып турагъан. Эгер гертиден бар да зат бар буса, доказательство бар буса, эгер шо шонуки буса, гертиден шондан зарал тийген буса, зат этген буса да, еси шону тёлеме тарыкъ, этген ущербни да. Этген ущербни тёлеме тарыкъ. Шуну англамадым. Тюпек булан уруп, мен на него же стрельнул. Агьа. Тюшдю шо. Оьлген, бу жаны гьарам чы да? Гьарам шо. Бизин мазгьабда шону айта, шо гьарам дей. Просто айтагъаны сиз айтып, ташгъа тийип оьлсе, гьарам бола. А булай оьлсе, тоже Гьарам бола чы. О мен ташгъа тийип оьлгенни айтдым, мен, масала, окъ булан этдинг ав. Ярайгъан кюйде. Ташгъа тюшюп оьлдю. Шону, ону айтаман мен. Гьа, окъ булан. Окъ булан, да. Зат булан. Окъ булан, да. Да. Масала учун, соягъан заманда сорайгъанлар бола. Бисмилла айтма унутуп къалдым дейгенлер бола. Бизин мазгьабда бисмилла, бу гьадислер бар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, мунда гьали мен де эсгерип гетдим, къан наза этип, бисмилла да айтып этгенсен, ашагъыз деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан гьадислер бар. Бизин мазгьабда имам Шафии шону англагъан, сюннетлик, сюннет бола деп. Адамны соямса, бусурман адам буса, главный соягъан адам, бусурман адам. Адамса китаби айта, онда китап агьлю деп айта. Озокъда, китап агьлю болмакъда бизин мазгьабда бираз шартлары гючлю. Ай, бизин мазгьабда гёре шартлары да къыйышамса, яда китап агьлю болсун, ядамса бусурман адам шону сойгъан буса, бисмилла айтмаса да, шо жан гьалал бола ашамагъа, эгер шо ашама ярайгъан жан буса. Шо, масала учун, къыблагъа бакъдырмагъа, тоже сюннетлеринден. Къыблагъа бакъдырып соймакъ. Бир-бир мазгьабларда, хата болмаймысан, бисмилла айтмакъны борч этген Абу Гьанифа мазгьабда. Озокъда, онда да, эгер унутуп къалсанг, гечиле дей. Амма иш этдирип айтмасанг, гьарам бола деп айта башгъа мазгьабларда. Бизин мазгьабда сен иш этдирип айтмасанг да бисмилланы, гьарам болмай, айтагъан заманда Аллагьны атындан къайры башгъа затгъа сояман деймисен, о заман гьарам бола. Бисмиллагь десенг, мен Аллагь учун сояман деген зат. Аллагьны атын тутуп сояман дейсен. Шону айтмайлы, масала учун, мен Пайхаммар учун деп айтсанг да, ядамса бир башгъа зат, ханч учун деп айтамсан, бир башгъа зат учун, Аллагь учун соймайсан, башгъа зат учун деп соямсан, шо гьарам болуп токътай. Амма шолай айтмайлы, бир зат да айтмайлы, бисмилла да айтмай, озокъда, юрегингде сен Аллагьу Таалагъа, Аллагь учун сояман деген затынг бар. Тек бисмилла да айтмай сойдунг, бусурман адам сойса, шо гьалал бола. Къыблагъа бакъдырылмакъ да, шо да сюннетлеринден. Дагъы да ав этеген заманда, масала учун, гьали бизин тутма ярайгъан, башында айтып гетдик, тутма ярамайгъан жанлагъа деп. Масала учун, сени уьйде малларынг бармыса, сен шону, малны авлакъгъа да йиберип, барып шогъар ав этейим гьали деп айтып, ав этмеге ярамай. Оьзюнг сен жанланы, сен оьзюнг барып булай тутуп, шариатда айтагъан кепде союп болагъан жанлагъа ав этмеге ярамай. Ав этилинмей. Шолай этилинген ав да шо жанына гьарам болуп токътай. Масала учун, сени уьйде къоянларынг бармыса сакълап турагъан, шо къоянланы да йиберип, барып къоянгъа, шо къоянгъа ав этейим айтып, ав этмеге ярамай, шо гьарам бола шо жан. Амма авлакъда айланагъан къоянланы сагъа тутмагъа къыйын чы. Шо къоянгъа ярай, авлакъдагъы, сени затынг тюгюлмюсе. Шо ери де бар, шо ерин де англамагъа тарыкъ. Бу соягъанын да айтып къояйыкъ, анда болмасын. Жа бисмилла десе де, шо. Да, соягъан заманда да, гьали шарты, биз айтдыкъ чы, бусурман адам соймакъ, соягъан адамгъа бакъгъан якъда. Амма бу соягъан жангъа бакъгъан якъда, соягъанда не заты союлма тарыкъ? Шу хырты деп айтамы, шу заты шу ерине чыкъгъан. Да, кадык, шу гортань. Шону, шо болма тарыкъ, къалма тарыкъ баш янына. Баш янына. Прямо шариатда айтагъан кюйде, прямо уьстюнден союп къойсанг да гьалал болар дей. Амма шу тюпде къалса, башда къалмайлы, тюпде къалып, шону уьстюнден союп къойсанг, шо гьарам болуп токътай. И шо соягъан заманда шу любой жанны, инсан болсун, любой жан болсун, эки тамакъ бола юрюйген. Эки тамакъ. Аш юрюйгени де бола, аш-сув. Сонг гьава юрюйген тамакъ бола, экиси де. Сонг бола бу ерден юрюйген къан тамурлар да бола. Шу шариатда айта, эки де тамакъны соймагъа борч дей. Шариатда айта. А бу къан тамурланы соймакъ сюннет. Соягъан заманда гесмек сюннет. Амма шу къан тамурлар союлмай къалса да, главный шу эки де тамакъ, аш юрюйген ва гьава юрюйген тамакъ союлмакъ шарт. Муну неге айтды? Гьали, муну неге айтды? Неге тюгюл эсе деп айта, бу тюпде шу, оказывается, граница шу тамакъны, затны зат этеген. Тюпде къалып къалса, уьстден сойсанг, шу тамакълар союлмай къала, как полагается. Да, бувулуп оьлюп къала деп айта шу жан. О саялы шу эки де тамакъ шу гесилсин учун, шу затны, кадыкны, шу затын, шу уьстде, башда къалагъан кепде шу соймагъа тарыкъ бола соягъан заманда. Ва соягъан заманда алгъасап соймагъа тарыкъ бола шу бир этмек булан. Масала учун, сен сойма башладынг, ярты сойдунг, эки де тамагъын гесме успеть этмединг. О бичакъны ташлап башгъасын, итти тюгюл эди, масала учун, ташлап башгъасын алып сразу сойсанг, ярай. Амма бираз замангъа къойсанг, отвлекаться этсенг, шу сен до конца уже сойгъанчагъа шу уже оьлме ювукъ болуп къалса, уже жан базарына деп, гьали айтгъан эдик шо, ахыр тынывларына, уже оьлюп битмеген буса да, ахыр тынывларына. Шо уже гьарам болуп токътай шо жан. О къан тамур, гьавасы да, эт де гесилсе, шолар къалып къалса сюннетдир. Дюр, шолар къалып къалса сюннет. Гьарам бола, эгер де экиси де гесилмесе. Экиси де гесилмесе. Шо тамакълары. Тамакълары гесилмесе, экиси де до конца гесилмеди, оьлюп къалды, шо гьарам бола. Къан тамурлары гесилмесе гьарам. Тюгюл. Гьали булай бола чы, Аллагь да бир-бирде уллу таналар йыгъып болмайгъан. Аллагь да айрына тутуп да болмай. Гьали кёбюсю тюбекни уруп йыгъа чы олар. А о нечик бола? Ону ярай. Шону сен тюбек булан йыгъып, шону сен сойма успеть этсенг, ярай шо. Сойсанг. Да, сойма успеть Ургъанда йыгъыла чы, йыгъылгъанда оьлюп гетмей чи. Шо ярай шо. Сен уруп йыгъып шону да, гьали тутмагъа къыйын затны тутуп болмайсан, о эте. Яда буса Аллагь зат этеди, масала, даже уьйде буса да, елеп болмай, байлап болмай, зат этип болмай, бек уллу затлар бола. Гьали чи нечик де онгайлыкълар бар, гьали бек, там, бойнялар бар, гьар затлар нечик де. Аллагь вакътиде уьйде зат эте буса да, бек уллу затланы, бек буйный затланы тутуп, елеп, йыгъып болмайгъан затланы не этедими, тюбек булан уруп йыгъып, алгъасап сразу соя эди. Шолай ярата да, шо сен шону алгъасап, шо оьлюп битгенчеге сразу сойма тарыкъсан, главный. Шо оьлсе ярамай да. Тавукъ булан заниматься этеген къардаш-къурдашыгъыз бар буса да, айтып къойма тарыкъ шо затны. Бир вакъти базарларда айланып-айланып, тергей, муфтиятдан, ондан-мундан, хырдаллары узун болсун деп, башына тиреп гесип къоя соягъанда деген тавукъланы. Гьарам бола шолай тавукъланы ашамагъа да, сатмагъа да ярамай шолай. Мурдар оьлген затны соягъанлар, айтып англатма тарыкъ. Тавукълар булан заниматься этеген къардаш-къурдаш бар буса да. Хоть острое нужно резать. Хоть острое нужно резать. Удар ярамай шариатда. Удар булан оьлген зат ярамай. Сен удар булан ургъанда сав буса, оьлгенчеге сойсанг, масала, таш булан урдунг, йыгъылды. Оьлмеди. Барып соясан, шо ярай. Таш булан урдунг, оьлюп къалды. Шо ярамай. То есть удар булан, бу итти зат буса да, удар булан этилинген затны яратмай. Не? Окъ булан эси, копьё, эти. Копьё о итти чи о. Копьё булан урдунг, бугъай охотада ярай. Копьёну да уьйде ярамай сагъа, гьали уьйде тутуп турагъан жанынгны барып копьё булан тёртме ярамай сагъа. Сонг да соягъан заманда итти зат болма тарыкъ деп айтдыкъ чы. Бир дагъы билме тарыкъ ери, озокъда, бизде юрюлмей. О нечик де биревюн гёрюп къойсагъыз да, любой зат ярай, темир болсун, там, къолгъашын болсун, любой затдан этилинген, масала, бичакъ, итти зат, шиша буса да итти, шу итти зат, любой зат ярай, тырнакъдан да, тишден де къайры. Ай, сюек. Шу тырнакъ, сюек де гире шогъар. Шо нечакъы итти буса да, шо тырнакъ, сюек булан этилинген бичакъ бар, итти, масала учун. Шону булан соясан, шо гьалал тюгюл. Неге? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны шоланы гьакъындан гери ургъан гьадиси бар, шо эки де затны гьакъындан. Да, если даже вот из кости прямо, если острое, порезали, нельзя. Из кости нельзя. Остальное всё можно. Кость и тырнакъ нельзя. А остальное всё, как бы, къалгъан зат ярай зат этмеге. Оьле турагъан ерде гёрюп, союп, адам алып гете. Еси билмей. Шо момент нечик болур? Оьзюню затын, оьзюнюки тюгюл затны алып гетип къалма ярамай. Ахтарма тарыкъ. Ахтара адам, къоюп гетсе, итлер де ашай. Да, олай алып пайдаланма ярай олай затны. Но сен ону есин ахтарма тарыкъсан, ону сен есин ахтарып турма тарыкъсан, сен шону еси гелип къалса, шону сен тёлеме тарыкъсан. Еси бер десе сагъа, шо сен берме тарыкъсан, акъчасын берме, тёлеме тарыкъсан. Нечакъы, шо нечакъы заман гетип къалса да арадан. Шо еси табылса, шону сен еси. Къоюп гетсенг, къоюп гетсенг, къоюп гетесен да. Ну, не билейим, адамны иши. Не, о айтма ихтияры ёкъ. Оьзю затны, малны багьасы багьа болма тарыкъ. О айтма ихтияры ёкъ. Оьзю шо мал халкъ арада, базарда юрюлеген багьасы бар, шолай мал. Шону бересен. О да, о сен сюйген багьаны айтма, ой, ихтияры ёкъ. Да. А? Ав этмеге юрегин къарайды дей. Чувствует сердце деп айта. Не зат этмеге? Охота этмеге, гьа. Билмеймен шо. Ёкъ. Ну, къасапчыгъа да айта, о бир постоянно Бу алгъанда олай адамлар да болма тарыкъ. Гьали олай адамлар, нечик айта, гьали шариатда бар чы, тюз юрюлеген къасапчы, я болма тарыкъ зат о. Бармыса да, китапларда айта, сен айтагъан кепде о да макъталгъан касбу тюгюл. Макъталгъан. Ну, озокъда, олай адамлар да халкъ арада да болмаса, всё равно юрютеген адамлар да болма тарыкъ чы. Сойма тарыкъ, зат этме тарыкъ, о ишни кимсе бирев юрютме тарыкъ чы. Маънасы да ону бираз, адам, Аллагьу Таала, гьали гьадислерде, затларда айтагъан кепде де, инсан бир рагьмулу болма тарыкъ дей. Сен даже Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерине гёре, сен бир жанны оьлтюремсен де, соямсан да, сен рагьмулу кюйде эт дей. Рагьмулу кюйде оьлтюр дей. Ай, затын итти эт дей, соягъан бичагъынгны лезвиясын итти эт дей, шо тез оьлсюн деп, языкъсын дей шогъар. То есть бизин динибиз, бизин жан-жанываргъа, инсангъа, жан-жанываргъа языкъсынмакъгъа чакъыра. Шолай адамлар кёбюсю уьйренип, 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 уже бир как, ну, обычный йимик болуп къала да, уже шо языкъсына деген заты тайып къала затына. Ну, о обычный зат, о любой адамны болагъан зат о. Шо ягъындан алып айта да. Озокъда, о адамларда болмаса да кюй ёкъ. Соягъан адам къыз болса, къатын гиши болса, или гиччи яш болса, бар. Ёкъ, бизин мазгьабда, главный бусурман буса, мен айтгъан кепде. Бусурман буса яда китап агьлю буса, къатын гиши де ярай, пасыкъ адам сойгъан зат да ярай, масала учун, ичеген адам сойса яраймы дей. Шолай адам да сойгъан зат да гьалал бола. Яш сойгъан зат да гьалал бола. Ну, озокъда, союп билеген болма тарыкъ. О тюз кюйде союп билемисе, 15 йыл битмесе де, масала учун, бажара арив союп. Шолай билемисе, айырмай. Главный, бусурман буса, шо яш буса да, къатын буса да, уллу буса да, шо ерин шариатда айырмай. Къайсы да ярай, иншааллагь. Бусурман тюгюл буса, гьарам. Бусурман тюгюл сойгъан зат гьарам бола. Ну, тюз кюйде сойгъан буса да. Тюз кюйде сойгъан буса да. Бусурман адам динден вообще арек. Бусурман динден арек. Гьали айтып гетдим чи. Намаз этмеге де къоймай. Ну, гьали мунда айта да, главный бусурман буса, гьалал деп айта китапларда. Шо бусурман атдан чыкъмагъан буса шо, шо гьарам болмай шо. Бусурман деп шо гьали шариатда алимлер шогъар, шо гьали динден чыкъды шо адам. Шогъар бусурман тюгюл уже деп айтып, шо бусурман атдан шону чыгъармай буса шо адамны, шо адам сойгъан зат гьарамгъа чыгъармай. Озокъда, макъталагъаны башгъа иш, къайсы нечик яхшысы. Амма шо, масала учун, адам ичемисе, ичеген адам бизде шариатда капир деп айтмай чы, динден чыгъармай. Ичкини гьалал этемисе, ону опасный ери. Масала, ким айта гьарам деп айт, нечакъы да ярай ичмеге къарап, о бек опасный сёзлер уже. Тавба этме тарыкъ, уже иман шагьадат гелтирме тарыкъ адамгъа. Ички Аллагьу Таала гьарам этген затны гьалал эте тура. Астагъфируллагь, Аллагь сакъласын, аазаналлагь, адамны динден чыгъара. Намаз борч зат, я эринчеклигинден этмей, я этежекмен, этме тарыкъ гертиден де деп, этме тарыкъ экенин де англай, борч экенин де англай, о башгъа иш о. Динден чыгъармай адамны. Огъар айта, ну, асси адам дей, ассичи дей, грешник дей, орусча айтгъанда, пасыкъ дей, арапча. Амма шо адам айтамыса, я намаз ким айта борч деп айтып, бир де борч тюгюл, заманы ёкълар эте, бош адамлар эте, иши ёкъ адамлар этеген зат, бир де борч этмеген Аллагьу Таала деп айтып, гьакъ юрекден айтамыса шо гертиден де, шо бек опасный сёзлер, шо адамны динден чыгъарагъан сёзлер шо. Аллагь сакъласын. Шолай адамны тез токътатма тарыкъ бола, англатма тарыкъ бола, тавба эт, ярайгъан зат тюгюл деп айтып, бек опасный сёзлер. Соравлар битдимисе, бу. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Тюбегинден ургъан заманда сувгъа тюшгенде, сен билмейсен, тюбегинден ургъан сувну этип алып чыгъып, болмаса, тюбегинден уруп, къолунга гелсе, оьлюп къалса да, Не? Гьали мен айтдым, сувгъа тюшюп оьлгенни, яда буса ярдан тюшюп оьлгенни мен айтдым. Тюбек, хоть тюбек, хоть окъ булан, башгъа тюгюл, хоть итни йибердинг. Масала учун, итни йибергенинг барып сувну ичине да этип, оьлтюрюп алып гелип къойду сагъа. То есть о оьзю къавуп оьлтюрмеди о, тутуп. О сувну ичине гирип, сувдан бувуп оьлтюртдю. Шо уже ярамай шо. Амма тюбекге бакъгъан якъда, хоть сен о сувгъа тюшсюн, хоть тюшмесин, нечик ягъында болса да, сен шону сав кюйюнде алагъан кепде урма тарыкъсан шогъар. Сав кюйюнде алагъан кепде урма тарыкъсан. Сав кюйюнде уьстюне барып, шону сен сойма тарыкъсан, шариатда айтагъан кепде. Бизин мазгьабда шолай. Башгъа мазгьабларда айтса, гьали бир сиз затланы гёрсегиз, например, телефондан затда видеоланы, затланы гёрсегиз, шо яратагъан зат этеген, мен сизге заранее айтаман, башгъа мазгьабларда, Абу Гьанифа мазгьабда шогъар ёл береген, яратагъан алимлер бар. Бизин мазгьабда шолай. Мен бизин мазгьабдагъы, бизин алимлер айтагъан затны англатаман сизге. والحمد لله رب العالمين. Дагъы шагъай дуа этемиз. Руслан гьажи. اللهم آمين. اللهم آمين.